列をお引きください。無理なご乗車はおやめください。かしこまります。次は明治神宮前原宿です。明治神宮前の次は新宿3丁目に停まります。北参道へおいでのお客様と千代田線 JR 山手線はお乗り換えです。The next stop is 明治神宮原宿 F15. The next stop after 明治神宮is 新宿3丁目。For stations in between, please change trains at the next stop and JR Yamaguchi Line. まもなく明治神宮前原宿です。ホームドアにご注意ください。出口は右側です。Arriving at 明治神宮前原宿 F15. この電車は F ライナー急行です。次は新宿3丁目に停まります。This train is the F Liner Express. The next stop is 新宿3丁目。ドアが閉まります。手荷物をお引きください。無理なご乗車はおやめください。Please hold. 千代田線 JR 山手線はお乗り換えです。次は新宿3丁目です。この電車は東武東上線普通 F ライナー急行新林公園駅です。東武線内は F ライナー急行です。新宿3丁目の次は池袋に停まります。東新宿、西早稲田、雑司ヶ谷へおいでのお客様と丸の内線、都営新宿線はお乗り換えです。The next stop is 新宿3丁目。新
この電車はFライナー急行です。次は池袋に停まります。4番線の電車は This train is the X-Liner Express. The next stop is Ikebukuro. 3番線の電車は東急東ドア横線が閉まります南南線手荷物をお直引きくださいXライナー無理なご乗車はおやめください Please wait. The closing door. アルバム線都営新宿線は次は池袋です。池袋の次は小竹向原に停まります。要町、千川へおいでのお客様と丸の内線、有楽町線、JR 線、東武東上線、池袋線はお乗り換えです。The next stop is Ikebukuro F9. The next stop after Ikebukuro is Takemukara. For stations in between, please change trains at the next stop and for the Marunochi line, the Yunatsu line, the JR lines, the Tohoku Tojo line, and the same
この電車はエフライナー急行です。次は小竹向原に停まります。This train is the F-Liner Express. The next stop is Kotake no Taihara. この先揺れますのでご注意ください。次は小竹向原です。出口は左側です。この電車は東武東上線直通エフライナー急行新銀行割行きです。東武線内はエフライナー急行です。小竹向原の次は和光市に停まります。氷川台、映画台、地下鉄赤塚、地下鉄成田線をお乗りください。西武線はお乗り換えです。The next stop is Kotake no Taihara F6. This train is the F-Liner Express on the Fukutoshi line bound for Shinrin-gōen. The next stop after Kotake no Taihara is Wakoshi. For stations in between, please change trains at the next stop and for the same line. これから先カーブが多く揺れますのでご注意ください。まもなく小竹向原です。ホームドアにご注意ください。出口は左側です。小竹向原の次は和光市に停まります。Arriving at Kotake no Taihara F6. The next stop after Kotake no Taihara is Wakoshi. この電車は東京メトロ副都心線エフライナー急行新銀公園行きです。次は和光市に停まります。氷川台、映画台、地下鉄赤塚、地下鉄成田へおいでのお客様と西武線はお乗り換えです。This train is the F-Liner Express on the Fukutoshi line bound for Shinrin-gōen. The next stop is Wakoshi. Please change here for the Seibu line.
なく新年公駅です。西武線の入りはホームには乗れませんのでご注意ください。また、スパー大学から地下鉄になりますので、どうかご注意をお願いします。お客様、お隣、4番線の北陸車の更新とお願いします。お待たせいたしました。まもなく発車いたします。停車中の電車は各駅停車和光市行きです。 The waiting train at track 4 is bound for Wakoshi. 4番線に停車中の電車は各駅停車和光市行きです。The waiting train at ドアが閉まります。無理なご乗車はおやめください。Please stand clear of the closing doors. 西武池袋線練馬方面はお乗り換えです。この先揺れますのでご注意ください。次は和光市です。この電車は東武東上線内 F ライナー急行森林公園行きです。和光市の次は朝霞台に停まります。朝霞へおいでのお客様と東武東上線上板橋方面はお乗り換えです。お客様にお願いいたします。走行中揺れることがあります。ご注意ください。The next stop is Wakoshi F1. This train is the F-Liner Express bound for Shinrin-ko via the Tojo line. The next stop after Wakoshi is Asaka. For stations in between and passengers heading in the direction of Kamitabashi on the Tobu Tojo line, please change trains at the next stop.
ご乗車ありがとうございました。あと2分ほどで和光市に到着いたします。この列車は東武東上線直通 F ライナー急行新林公園です。和光市出ますと朝霞台式富士見の川越から終点新林公園までの各駅に停まります。途中停車駅にご注意ください。お降りの際にはお忘れ物、落とし物がないよう網棚、座席の上、手すりなど身の回りのお荷物をもう一度落とし物の上お降りください。本日も東京メトロ副都心線をご利用いただきましてありがとうございました。まもなく和光市です。東京メトロをご利用くださいましてありがとうございました。ホームドアにご注意ください。出口は左側です。この電車は東武東上線 F ライナー急行新林公園行きです。和光市の次は朝霞台に停まります。発車します。揺れますのでご注意ください。